Литература музейӗнче Иван Яковлев ҫӗршывӗнчи пленэр ятпа чӑваш халӑхӗн вӗрентекенӗ ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Унта пирӗн корреспондент Александр Осипов пулса курчӗ. Хӗрарӑм аллинче 40 тӗрлӗ ӗҫ вылянать тенӗ ваттисем. 10 ҫул каялла «Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче» ятпа пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркелесе янӑ. Унти хастарсем тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе тӗнче илемне ӳкереҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр Андриян Николаев космоса вӗҫнӗренпе 55 ҫул ҫитнине халалласа Шуршӑл тавралӑхӗпе ҫыннисене ӳкернӗ. Кӑҫал Иван Яковлев ҫуралнӑ ҫӗрте пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫанталӑк сивӗрех пулчӗ пулин те, ман ӗҫ ҫав-ҫавах питӗ ҫыпӑҫрӗ, тет Нина Алемасова паллӑ ӑста. Ҫынсемпе тӗл пулни, вӗсен чунӗсем пире ӑшӑтни мӗне тӑрать, терӗ вӑл сӑмахне тӑсса. Наталья Володина журналист тата фотохудожник Иван Яковлев ҫитӗннӗ ял тавралӑхне Турӑ пӑхса тӑракан илемлӗ кӗтес тесе шутлать. Кунта ахальтен мар паллӑ ҫынсем ҫуралнӑ. Кӑна Кушки чӑваш халӑхӗн пуҫ ҫапмалли таса вырӑнӗ, ман шухӑшпа кунта кашни чӑвашӑн хӑй пурнӑҫӗнче пӗрре те пулин пулса курмаллах тесе шутлать вӑл. Шел теме пула куракансем йышлӑн пухӑнаймарӗҫ курава. Тӗлӗнмелли вара сахал мар, мӗншӗн тесен кашни художник хӑйне кӑсӑклантаракан туйӑма, япалана курать. Ушкӑнра тӗрлӗ ҫулхи хӗрарӑмсем, тӗрлӗ ӑста. Пӗри тин ҫеҫ пултарулӑх сукмакӗ ҫине тӑнӑ, тепри ҫӗршывӗпе палӑрнӑ ӳнерҫӗ. Венера Сандомировӑпа Нина Алимасова Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗсем, Анастасия Послушная вара тин кӑна художество училищинчен вӗренсе тухнӑ. Кушкино Новотембая сӗре хитре ял. Унта кайсассӑн эп ӳкереп ҫынсене. Ҫынсем сӗре хитре, сӗре лайӑх. Ман унта тепӗр хут кайса килес килет. Тепре кайсассӑн эп унта пӗлеп мӗн ӳкермеллине. Нина Алимасовӑн пӗр ӗҫӗ Кӑнна Кушкинчи сивӗ кун кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ кӑтартать янӑ илемне. Валентина Ильина та Иван Яковлев ҫуралнӑ тавралӑха ҫав тери хӑйне майлӑ курать. Уншӑн ҫак ҫӗршыв чӑнах та Турӑ куҫӗпе сыхланса тӑракан вырӑн тейӗн. Ҫапах та ҫуллахи ӗҫ-пуҫа аса илекенсем пурте Кӑнна Кушки пӗтсе ларма пултарассине палӑртрӗҫ. 300 ача вӗренмелӗх шкула паян 14 ача кӑна ҫӳрет, ҫамрӑксем ҫук. Ӗҫ пулманнипе ҫынсем хуласене тухса каяҫҫӗ. Кун пек пулсан хӑй вӑхӑтӗнче шкулсем уҫса ҫӳренӗ Яковлев тӑван ялӗнче пӗлӳ ҫурчӗ те хупӑнма пултарать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсем ҫакӑн пирки чунтан хумханса калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Екатерина Янгалакова.